Cov neeg tuaj txhij kiag li no lawm na, ces peb yuav pib ua lawm ntag na, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij txhua leej txhua tus na yom. Ces peb npaj zom zaws raws li uas nej pom no lawm na, 2020 xaus nkaus tau kiag 2021 hmo no mus lawm. Peb Hmoob luag hais tias ib poj ua tseg yawm ua cia, keeb kwm los yeej tsis nrauj pov tseg. Ib txheej ua dhau ib txheej, ib tiam ua dhau ib tiam los yeej tsis pov tseg. Luag hais tias tus ntoo nkaum toj qaib no na, tag tej laus lawm los tshuav tej hluas yeej tseem yuav sawv tuaj, yeej tseem soj tej niam tej txiv tus qub cwj pwm no yeej tsis pov tseg raws keeb kwm los Tuam Tshoj los rau Xov Tshoj no na. No ces yog peb tsev Hmoob Yaj nyob Phav Xam nkaus xwb na. Ib txhia niam txiv kuj tsis tuaj, ces tuaj cov me tub me nyuam nqa ris tsho tuaj xwb thiab. Yog tuaj tag peb cov kwv tij mas coob heev qhov chaw no tsis txaus na, tab sis mas ib txhia tsis tuaj ces nqa ris tsho tuaj, me nyuam nqa ris tsho tuaj xwb, ces thiaj tsawg li os nej pom no na. Thiab ib co los ho mus coj kev cai tshiab lawm thiab ces ib txhia tsis tuaj thiab. Peb tsev Hmoob Yaj nyob Phav Xam tag nrho yog 100 tawm khaub qhuas na, tab sis mas ib txhia mus coj kev cai tshiab lawm, ib txhia niam txiv lawv nqa ris tsho xwb lawv kuj tsis tuaj thiab. Ces yog li no thiaj muab tsis coob li nej pom no na. Tus no na, thaum ub tus no ces yog tus pos ncag nkaum toj ntag na. Leej twg npaj tus qaib na? Cas tsis nqa tuaj? Tuaj kiag lawm na, npaj no ces yuav pib ntag na. Tus no ntag na, tus qaib luag hais tias xa xyoo, ces yuav muab tus no ntag na. Hnub dai dua pog tim no lawm ntag na, hnub yuav poob ntag lawm. Hlab los sab tod kom tag. Nej cov tom koj no los sab tom no kom tag. Los tom no mus tom no mus ua ntej. Hla kom tag sab tod na. Peb pib kiag tam sim no lawm na, los mus lauj. Suav na, vam na. Npaj no tau na. Tig los kom tu qab kiag tom no mam tig rov qab sab tod na. Los kom dhau plaws sab tod kom tag tso lawm. Kuv hnub no, kuv yog txiv muam, kuv yuav lwm kuv pab kwv tij txiv tub no mus, los mus lauj, los mus rau hnub cug, lwm los mus rau hli kawg, lwm mus kom tawm rooj, lwm mus kom tawm ntsa, mus lawm niag mab teb, mus lawm niag suav chaw ntag. Kuv ib cuab kwv tij no kom noj qab haus huv, ib cuab kwv tij no kom noj qab nyob zoo, kom tsis txiab xeeb txiab lam, tsis muaj mob muaj nkeeg na. Kuv cov kwv tij txiv tub nyob rau pham xam no, kuv yuav lwm xub tawg xub ntsha xub nab xub qa xub rau riam xub rau phom xub ntsis ntaj xub ntsis riam, xub pw rau qab zeb xub pw qab ca xub pw saum txaj xub pw saum chaw, xub pw rau yav kev xub pw rau yav ncua, xub tsheb sib ntaus, ntoo sib tsuam. Kuv lwm mus rau hnub cug lwm kom mus rau hli kawg, kom kuv ib cuab kwv tij Hmoob Yaj no mas tsis kom nyob ntshiab li dej huv li txhuv, thiab kom tsis muaj mob kom tsis muaj nkeeg. Hnub no zoo hnub, hnub no zoo nyoog, xyoo laus tas lawm xyoo tshiab tuaj. Kuv ib cuab kwv tij txiv tub no mas kom noj qab haus huv, kom tsis txiab xeeb txiab lam, tsis muaj mob muaj nkeeg, qhov phem qhov tsis zoo, xub tawg xub ntsha xub nab xub qa, mus lawm ntxeev ntuj nraum ub, mus lawm ntxeev ntuj nraum ib, mus lawm niag mab teb, mus lawm niag suav chaw, tsis txhob los aiv kuv cov kwv tij txiv tub no. Covid qab nyaj no, tsis kom nphau npog lawm mab teb, nphau npog lawm suav chaw, kom tsis pub aiv uas kuv cov kwv tij txiv tub no na, cov Covid qab nyaj no kom mus lawm niag tuam tshoj teb, mus lawm niag xov tshoj chaw, kom tsis txhob los rau kuv, txhob los paug rau kuv pab kwv tub, pab kwv tij txiv tub no na, kom noj qab nyob zoo. Los kom tu qab tag nrho rau tom no lawm. Kom tau noj, qhov tshiab los kom tau haus na, cov kwv tij txiv tub lawm na. Los mus vaj mus tsev na. Txav los rau pem no na. Ib tug los hlais qaib lawm. Tas lawm ces hlais kiag tus qaib na, yuav cuam si xa lub xyoo laus mus rau hnub cooj hli kawg na. cov hluas sib pab muab tus no zias coj mus ib puas nram ntsa laj kab no. 9 lub nrad. Hais kiag lawm lauj. Hais kiag lawm tiag lauj. Cov hluas los sib pab rho tus no lawm nram sab cov lub cav nrad. Peb nkaum toj qaib tas raws li nej pom no lawm na, ces rho tus ntxhoo uas nkaum toj qaib no pauj ua tseg yem ua cia ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam, tuam tshoj los rau xov tshoj no los xaus li no, nyias mus nyias tsev zom zaws li no, yuav mus hu plig nram vaj nram tsev na, cov kwv cov tij cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na yom. Ces tag li no lawm ces nyias mus nyias vaj nyias tsev, yuav mus hu plig nram vaj nram tsev. Ib xyoos ntuj zeeg los xaus, nyias yuav mus hu nyias cov poj niam me nyuam ntsuj duab ntsuj hlauv qaug li yeev rau qab zeb rau qab ca lawm los nrog xyoo laus los yuav mus hu kom los na. Ces peb thaij los xaus li no xwb nawb cov phooj ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij nawb. Ntawm no na, hnub no qhov chaw no yog qhov chaw nkaum toj qaib ntawm tsev Hmoob Yaj nyob Pham Xeem na. Npaj tau rau qhov no lawm, cov neeg tseem tuaj zom zaws raws li nej pom no na. Tab tom ua rau qhov no yuav nkaum toj qaib 2020 toj 2021 na. 2020 tag nrho xaus nkaus rau hmo no lawm na. Ces tauj qhov no mus ces yuav tauj rau 2021 tom ntej no lawm na. Ces yog li no, qhov chaw uas nkaum toj qaib no yog nyob hauv peb tsev Hmoob Yaj, peb nkaum rau qhov no na. Yuav coj si mus rau hnub lawm zaj qho kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Yog li no tuaj zom zaws raws li nej pom no lawm na. Peb yuav nkaum toj qaib rau qhov no na. Hnub ces dai duam liab ploog, ci ntua pob tim npoo ntuj lawm, yuav hlauv qhov lawm na, 5 moos tshuav no lawm xwb na. Ces yuav muab tus ncej ntxheb ncej ntxhoo no coj los quas xyoo laus, ces thiaj li npaj tuaj rau qhov no na. Tsom me ntsis li no hauv no ib pliag xwb mam li tsom rau nej saib ntxiv na. Ib ntsis cov neeg tuaj txhij tso mam tsom dua na. Ntawm no na, cov phooj cov ywg cov kwv cov tij, hnub no tab tom muab nkaum toj hmo no, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, muab tej nyuag kev phem kev tsis zoo cheb hle mus rau hnub coog hli kawg, muab ob lub tsheb thauj los rau ntawm no na. Yuav muab tej nyuag kev phem kev tsis zoo cheb hle plam plawv hle plam plaws mus rau hnub hnub yuav coj si lawm zaj qho kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Yog li no, 5 moos tsaus ntuj no lawm ces yuav mus nkaum toj qaib ces thiaj li muab ob lub tsheb no thauj los rau qhov no, yuav muab cheb tej nyuag vij sub tej nyuag vij sw ntawd mus rau hnub coog hli kawg mus rau xyoo laus tas lawm, nrog xyoo laus mus lawm xyoo tshiab no tuaj kom txhua leej kom ob lub tsheb no mus khwv noj khwv haus los kom mus dawb mus huv mus, txoj kev twg los kom mus dawb mus huv mus dawb mus zoo xwb, tsis txhob mus thab plaub thab ntug, tsis txhob mus thab xaiv thab lus lawm kom mus dawb mus huv lawm. Yog li no ob lub tsheb, tooj tsheb hlau tsheb kwv tsheb tij no, tsheb viv tsheb ncaus no los ua kwv ua tij los ua viv ua ncaus. Yog li no yuav muab hle tej nyuag kev phem kev tsis zoo no mus nrog hnub hnub coj si lawm zaj qho kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Hnub dai duas puag tim npoo ntuj tid lawm hnub twb yuav poob na, yuav mus nkaum toj qaib na. Kuv yuav coj nej mus saib nkaum toj qaib na cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij txhua leej txhua tus yom. Yog li no kuv thaij tsom me ntsis li no xwb es peb sawv daws mam li mus saib nkaum toj qaib na. Thaij zoo kom pom. Cov los ko. Hnub no xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm. Kuv cheb no kuv cheb, vij sub cheb vij sw. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, kuv cheb no, ntawm lub tsheb tooj tsheb hlau tsheb kwv tsheb tij no, kuv cheb no, cheb vij sub cheb vij sw vij dab vij npog, cheb niag tuj npuam tais lais nyag, cheb niag qaib liab qaib npog siab cheb qaib kais qaib npog tais, cheb hle plam plhuav mus nrog lub xyoo laus mus rau hnub hnub yuav coj si lawm zaj qho, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Cheb niag kws txaij cheb niag kws ntxaug, cheb niag nyuj sib nraus cheb niag nyuj sib tsoo, cheb hle plam plhuav hle plam plaws, cheb mus rau hnub hnub yuav coj si, hlawv kiag mus rau nplaim taws nplaim taws yuav xa si lawm zaj qho, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom niag nyuj aiv sib nraus niag nyuj aiv sib tsoo, yuav hle plam plhuav hle plam plaws mus rau hnub coog hli kawg, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Xyoo tshiab tuaj lawm tsis pub kom paug rau lub tsheb tooj lub tsheb hlau no, kom mus khwv nyiaj khwv txiaj mus qhov twg los kom ntsib kev noj qab nyob zoo. Niag kws txaij kws nraug niag hleb rag hleb rhawv kua muag iab kua muag daws, niag suab qeeg niag suab nruas, hle plam plhuav hle plam plaws mus rau hnub coog hli kawg, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Cheb ces cheb, hle plam plhuav hle plam plaws cheb mus rau hnub hnub yuav coj si, rau hluav taws hluav taws yuav coj si lawm zaj qho, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Lub xyoo tshiab no tuaj kom niag suab qeej niag suab nruas niag suab dab quag suab dab nyias, niag nyuj sib tsoo niag nyuj sib nraus. Yuav muab cheb hle plam plhuav hle plam plaws mus rau hnub hnub yuav coj si lawm zaj qho, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Hle plhuav mus rau nplaim taws nplaim taws yuav muab coj si lawm rau hnub hnub yuav coj si lawm zaj qho, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Niag suab qeej niag suab nruas niag suab dab quag suab dab nyias, hle plam plhuav hle plam plaws los mus, tsis txhob nyob qhov no tsis txhob pom lub tsheb kwv tsheb tij no yuav los ua kwv ua tij mus txoj kev twg los yuav mus kom tau zoo xwb, tsis txhob mus thab plaub thab ntug, tej plaub tej ntug ces muab hle plam plhuav hle plam plaws nrog xyoo laus mus rau hnub hnub coj si lawm zaj qho, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom ntag. Coj kiag rau hluav taws hluav taws coj kiag mus rau hnub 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 coj si lawm zaj qho, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Poob nthav mus rau sab nraud ntuj nraum ub, teb nraum i kom tsis rov qab los li lawm ntag. Tuaj los koj pem thaij zoo, txhob ua dog dig na. Ua ntev dhau. Nyob deb koj thaij xwb, nyob pem taub hau koj xwb na. Ces koj pheej mus kev dab tsi ua coj na. Nyob tib pob pem no. Xyoo laus tag nrho lawm xyoo tshiab no tawm plaws tuaj, muab nyuj sib tsoo nyuj sib nraus, hle plam plhuav hle plam plaws tag nrho mus rau nplaim taws nplaim taws coj si mus rau hnub hnub coj si mus rau zaj qho, mus rau ntawv ntuj nraum ub teb nraum i lawm tsis los paug los aiv lawm. Yog li no hnub no muaj tau ob com nyiaj txiag no, tsa plig nyiaj tsa plig kub, tsa plig qoob plig loo, tsa plig tsiaj plig txhu, tsa kev khwv nyiaj khwv txiaj, mus txoj kev twg mas kom nyiaj ntws los luaj hauv toj, tsa kev mus nrhiav noj nrhiav haus, mus loj fab kom tsis ntsib mob, mus thoob fab kom tsis ntsib nkeeg, tsa kev mus khwv nyiaj mas kom tau nyiaj, khwv kub mas kom tau kub, khwv noj khwv haus kom los puv npo, tso thab nab qha los kom puv, tso phav los kom puv, los rau hauv vaj los rau hauv tsev, tawm hauv tsev mus mas los mas kom tau nyiaj txiag los rau hauv vaj los rau hauv tsev xwb ntag. Plig txij plig nkawm, tsa plig tsheb tooj tsheb hlau, tsa txij tsa nkawm, tsa plig nyiaj plig txiaj, tsa plig qoob plig loo, tsa ntaub noj ntawv haus, tsa ntawv nyiaj keeb puaj txwm, tsa nim no nyiaj txiag, mus txoj kev twg khwv kom tau nyiaj tau txiaj, los rau hauv vaj los rau hauv tsev, coj los tso thab nab qha los kom puv, tso hauv txaj hauv chaw los kom puv, kom noj tsis tag txaus ntiav dag, noj tsis txog kom txaus ntiav zog, kom tsheb tooj tsheb hlau no kom puv nkaus ntag nawb. Xyoo tshiab no tawm tuaj lawm, phav tshiab kom tau noj, dej tshiab kom tau haus ntag. Yuav los txhawb kev mus khwv noj kev mus khwv haus kev mus khwv nyiaj khwv txiaj nawb, koj lub tsheb tooj tsheb hlau tsheb kwv tsheb tij nawb, nyiaj txiag ncho pa lug luaj hauv toj mas koj mus mas kom los, nyiaj txiag los kom ntws luaj hauv toj los ntag. Nyiaj txiag ncho pa luaj hauv pes mas koj mus mas kom ntws luaj hauv pes los ntag. Ua koob nab.